Tamo tise. Run motik tongla. Run. Ne kheta kwrwi rok phone twi tongni. Omo te tak le bota. Phaio ta bota. Ai bo phaio mutum bikhe. Tebang maya maya wang ma. Pura thwilai jakna nango. Hwnkhe to Jyoti Debbarma. Mo para? Boktoparani, Poddobil Boktoparani. Nwng khoroksa nwng tamo kheto khai chanai ba nwng kaisa tak employee o bo gwdalwi tongo? Actually, ang to gov employee no, hai phano ani ang agini hoito kheto khai thanai ba nijiso kheto bo tongo. Hwnkhe tini ang chuti o tongo, hwnkhe chuti o tongmani bisingo parani borok ano kwcharkha, ano help sankha, ang ma phaikha, ang nijiso bo nijini bo kheto tongmani bagwi ang nijibo mo hai khaya, hwnkhe kunu upai kwrwi khe hinwi bwchai ma phaikha.